jigune hodai hodai common sense, common sense goron, sigunor bej ek fudo common sense nei. Common sense olode English word, jiyanore Banglai hoi sadharon gyan ar Changma hodai honde olode akkol gyan. Common sense mane mone gor ami somajje somajje ek loge thei ba mejot thei. Te ekjone gum jar. Se gum jatte manuccho hure jene je mui judi mobile-ot bor bor sound dinei di gaan sunong, video sang, tar je hi lagibo, gum no obo, siyen buji parana olode ekkan akkol. Ar ekjone judi lega madar, lega madade madade ta hure jene je judi mui mobile-ot bor bor sound dinei di judi gaan sunong, video sang, ar no ole ole mui bor bor guri gaan gangor, tar hidikken lagibo, siyan buji parana ono olode ekkan akkol. Akkol gajodo no dore, ar bajodo no dore. Manje sige dileyo siyen tebode bana hakkonni. Sette nijottun olode akkol gyan buddhiye durine ham gora pore. Jemon dor, mo hure manuj gum jadon, light mariye gurine. Siyot jene je judi mui light-to jale dilung, light-to jale dile tar guman bangibo. Siyan bujana olode ekkan akkol. A olode hi, ek room-ot, mone gor bathroom-o ek loge age attach gora. Te se bathroom-ot jade judi, te light-to yo jalelo, aro dooran banilo, gungurung gangarang, gungurung gangarang guri. Te jot tar judi ekkan, mane akkole hulele magen, te honodin sedokke guri door no banibo, light no jalebo. Juro juro guri jene dooran huline, juro juro guri olode dooran banibo. Edok no lagette je tar bor bor guri sound gora poribo. Siyan olode ekkan akkol. Ek dagir olode se akkolani nei. Ar mui olode ei gunani sikkonge mo dangor pijemattun. Mo dangor pijema olode benne jekke gumottun udibo, jadi guri sol mabedeyo ekkere juro juro, jate hono jone sorat sorat solo sound-un no sunon para. Tara gorot jekke manuj gum jebak, sigune jate no jagon para. Siyan olode bohut ekkan gun, bohut ekkan akkol. Akkol gom ole nije judi iya guri solile magen, gome dale mane iye guri pare, nije buji pare de ai. Te ek dagi olode siyeni no bujon. Te mo dangor pijema olode ikko thaidi America, California. Te olode gom dejot thanao olode baggoyo lage, ar olode hobalo lage. Senotte olode e tar gunor darai te ecche gom ekkan dejot age, senotte muiyo huji. Manuj bana, nange manuj ole noi. Manuj odo gele munichoro sinde baj tha pore. Ar hiju hiju manuj agonne do, manuj hole Bhogoban bejar, ar manuj noi hole tara bejar. Jemon dor, ami huro hucche di giritti agi. Te amar hodat ekkan hoito hamotte durot ja porer, bare ja porer, ba balok din tha puribogoi. Te mui ja hiju gucchebar guccher gucchai, goro bidire bekkani pele jelung, puri pelene baredi hoi ekkan habor subor, ba olode hi hobo sagono hodora, sagon, ba wheel powder siyani pele gelung. Pele jene je, te mui do jeyongoi, te mo hure giroccho, te judi mo sagonani guli de, pundiri ubot guri ju wheelani iya guri de, pure de, mane bekkani te use guri de, lari dilo. Te aro olode habor subor pele jeyong, rodot puri jar, jorot biji jar, siyaniyo te bore no dilo. Te siyan te honodin babi no selode je, girossor siyani do onyo jonor, siyani judi mui iya guri dung, tar hedokke lagibo, tar hedokke mono duk lagibo, te durot agegoi, ontoto siyani olode tar baj baj guri gome dale thoi dena dorkar. Siyani olode ekkan ekkan akkol. Iyani olode sige bore no ecche, iyani olode nijottun lagede, nijo madattun. Hoi ekkunor olode iyani nei, senotte mui ecche ei video bo banade baddo olung. Te aro idikken balokkani common sense age sigibar, akkol, gyan obar. Te ek dagi olode no bujon, senette mui ecche ei video bo baneyong, jate jigune hobor no pan sigune jate sigi loi paron para, mo video bo sene se tara hekka sigi paron para. Te aro idikke balokkani common sense age, ja hole hoi no pureye. Siyani olode manje sige dine noi, nijottun, nijo madat thenete nijottun giyane buddiye huline ham gora puribode. Manjo jinis, hono hissu anile siyani nijo jinijottun bej jotton guri thoi de pore. Haron nijor lage hene do ana jai de,